jagoan sepak sejarah euy. Mari. Piso, cuman lihat-lihat doang sih, nggak mau belanja. Halo share, foto aja ya, beli mah enggak. Bagus kan bajunya. Sus. Uangnya udah belum? Oh itu mah kenang-kenangan. Coba dulu. Berapa satu bajunya itu yang kos-kos? Bagus itu. Halo guys, kita pulang ya, pulang ke merek naik becak. Nah ini becaknya. Ayo bang, tunggu bang. Kalau penyeberangan itu, tarik mang. Ayo, Ma, gimana kesannya datang ke sipiso? Asik. asik, banyak pemandangan, banyak kekayaan Indonesia yang luar biasa kaya dan harus dipelihara dan harus diolah dengan baik supaya kemajuan warga yang sipiso ini luar biasa maju. Oke, teman. Supaya tanah karo lebih maju, warga karo maju. Terima kasih.
tutup dulu. Terima kasih telah